Leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ tcuh yehˇ naˍ k'o hk'aˬ hk'e le, muiˉ aꞈ ma naiˍ puiˉ k'oˆ maˬ le, tcuh ve hk'ehˆ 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 le, teˇ hpaˍ hpaˍ i jaˇ awˬ ve teˇ suhˉ ceˇ nyiˇ suhˉ ceˇ le, tcuh yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ nyiˇ suhˉ ceˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ, teˇ ha pa pa kaꞈ le tcuh yehˇ naˍ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui tcuh yehˇ naˍ ve lehˬ, awˬ to le, haw naˬ tsuhˆ naˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, haw naˬ tsuhˆ naˍ hpehꞈ ve le, maˇ oˬ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve lehˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o tcuh yehˇ a naˍ htaˇ ba da teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le, awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ ma le, chiꞈ naˍ ve, yaꞈ hk'aˇ haw naˬ tsuhˆ naˍ ve awˬ maˇ hpehꞈ le, tcuh ve le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a hk'awꞈ hk'aw naˍ ve, uˉ k'oˍ naˍ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ a naˍ chi kaꞈ taˇ ca htaꞈ pehˆ guiˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui tcuh yehˇ a naˍ kaꞈ kawˆ jaˇ mehˍ. Chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ oˬ law. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve law k'o le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh, nyiˇ ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve 131,826 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ law mehˍ. Hk'e te leh tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve 12 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh k'awˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ shu aꞈ kehˉ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hk'e te leh tcuh yehˇ lonˉ a naˍ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ moˍ geh awˬ lawn ceˇ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, yaˇ ehˉ a shaꞈ awˬ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ htaˇ maˍ daꞈ maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ le. Taˇ htaꞈ pehˆ guiˇ mehˍ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ awˬ lawn. A nyi hk'awꞈ leh chi hk'awꞈ ve caˇ laˇ htaꞈ le sawˍ tehˆ nyi ve law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ le. A laˬ hk'e nyiˇ pfuhˇ hk'e maˇ taˆ la ve law ceˇ. A nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ nyi ve law k'o le, hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ leh, chaw suh ve kaꞈ le 12 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw suh ve awˬ 51 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ chaw suh ve kaꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ A teˇ yaꞈ law ceˇ le. H1N1 k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ ceˇ mehˍ le. Shu aꞈ kehˉ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve สายพันธุ์ B kaꞈ hpehꞈ leh awˬ, yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ A hk'e taw maˇ maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ juˆ fa tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ aꞈ ve leh maˇ juˆ aꞈ ve chi naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ peu daꞈ jaˇ law ceˇ. Le hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ aꞈ ve teˇ moˍ law k'o, naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ naˬ jaˇ law ceˇ, naˬ kaꞈ na e vaiˇ ve law ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ aꞈ ve lehˬ, naˬ ve kaꞈ le naˬ hehˇ jaˇ leh, naˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maw leh le, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, suh kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma hk'a shuˍ e k'o kaꞈ le chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ kaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ กู้เท kaꞈ suhˍ k'o hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด suhˍ ve naˉ le, กู้เท leh awˬ เขตพัทยา chi awˬ le เขตปกครองพิเศษ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัด maˇ suhˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve pawˆ a laˇ k'o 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 naˉ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo caˇ laˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ le nyi nyi shaˍ le. Awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ lehˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve จังหวัดพะเยา naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve จังหวัดพะเยา naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดลำพูน hpawˇ ceˇ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดภูเก็ต leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ le. Tcuh yehˬ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve, naˍ baꞈ hkawꞈ lehˬ จังหวัดลำปาง hpawˇ, naˍ baꞈ suhˍ จังหวัดน่าน, naˍ baꞈ hiˉ กรุงเทพ hpawˇ, naˍ baꞈ k'awˇ จังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ leh naˍ baꞈ teˇ chi law k'o นนทบุรี hpawˇ ceˇ. Chi lehˬ le tcuh yehˬ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve, naˍ baꞈ teˇ taˍ leh le teˇ chi awˬ hk'aw lo caˇ laˇ chehˇ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ naˍ baꞈ ngaˇ law mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ tuˉ k'o จังหวัดพะเยา ceˇ mehˍ le. พะเยา hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laꞈ sheh tcuhˇ a nyi le. พะเยา hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o จังหวัดลำพูน ceˇ le. Naˍ baꞈ shehˆ เชียงราย, naˍ baꞈ awˇ ภูเก็ต leh naˍ baꞈ ngaˇ awˬ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le tcuh yehˬ lonˉ a naˍ hpehꞈ chehˇ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o tcuh yehˬ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui faˍ g'a ve a naˍ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh keu ve, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย keu ve le chi teˇ hpaˍ lehˬ le tcuh yehˬ lonˉ a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ guiˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o tcuh yehˬ lonˉ a naˍ chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ leh na ve chaw kaꞈ awˬ sehˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law le. Hk'e te leh tcuh yehˬ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ teˇ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ.